jabole ase de. Ishwar laga bacha khan, aji baba laga special laga din ase, hoile bi kunuba toh, kunuba laga baba laga life toh etu dunia chari na kandi ase de. Etu laga majot te Ishwar para ami khan etu ekko khobor sobor bia huni bole nidi kena tai laga sapha jaga te eneka khushi para ahi kena buhi bole dia ke, etia tak ami ke apni ke sas di kena buhi bole dia ke Ishwar ke bishi thanks di kena buhi bo lage de koi kena Ishwar laga bacha khan ke janai di ase. Praise the Lord. Hallelujah. Ami program puri kena najana laga age te ami Ishwar laga kotha ekta eneka puri ase. Proverbs chapter 23, moi nijor laga bhasha te puribo. Proverbs chapter 23, aru hobi janai di ase. Proverbs chapter 23, verse 24 te. Tanglang kuisinakai ba ya longi mongong han. Ubai kun bo ba habu hanya. Haba habu ke mongong ye. Praise the Lord. Hallelujah. Kwa manu, huna manu, eki logot ase soishe koina biswas dangor ase. Ami aji ekta ekta program hoina jabole karne eneka janai di ase. Para koi kena, song number 23. Scripture reading, Mister Shalom. Aji moi dia laga First Timothy chapter 6 verse 11. Kintu o Isor khan etu khan pura polai jabi, aru apuni kobole dharmik kotha, Isor jana, biswas, prem, thik khara kura, namrota, etu khan ki bisaribi. Bishi khushi paise, program te ani dia nishina, feel ye. Prarthana kure karne, ami khan laga director, Bible background te time to rakhi ase. Ahi kena Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Happy Father's Day. Ami khan baba laga din, jinda thaka manu khan karne bishi khushi laga din ase. Muri kena aji dunia para jai ja manu khan karne bishi mon dukha laga din ase, bishi kanda laga din ase. Jisu Krista para hi tai khan sob opor te bahut santi aram khushi anando para jabo paribo. Ishwar para hi sob para khushi toh nohoile mangso te toh bishi mon bikhai jai, ami khan laga mon khushi nohoa hoi jai. Ishwar laga morom para aji yate kiman jon bhal life rakhi di kena yate baba khan kiman jon punji loi kena ase, bishi khushi ase de. Koi kena ami sobse age te koi dibo. Tai khan opor te aji yate living platform te ahi kena thaka baba khan ekla nohoi, aji kiman jon jaga te aji baba laga Father's Day special day ase. Aro aji yate baba khan kiman jon life rakhi di kena aji laga Father's Day etu log kuribo pari kena ase. Tai khan opor te bhal baba pai kena Jisu Krista laga opor te agi pari ja laga baba hobo dibi. Aro next year Ishwar nai thakishe koile etu laga homoi te log kuribo paribo karne ami khan eke logot etu baba khan karne ekbar yaad kuri kena prarthana kuri dibo. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Praise God. Praise God. Baba Jehovah. Happy Father's Day janai di ase. Father's Day la prayer ekta kuri dibo. Biswas ase apni khan bishi ashish loi. Oh Father, oh Father, I love you so much, oh Father, oh Father. You make me see how beautiful world really can be. Oh Baba, oh Baba, moi apni ke bishi bi morom ase. Oh Baba, oh Baba, apni karne moi etu dunia kiman bi sundor ase, moi sabo parishe. God made a father, his best one of all. Isor ma baba khan banaishe, sab pa bhal ekta. Father is smart, loving and kind. When it comes to the kids, they call them. Baba ekta toh bishi bi smart, bishi bi morom, aro bishi bi namrata ekta ase. Ketia tai la bacha khan tai ke mate. This father could be serious. He would sometimes get mad. But he is a forgiving father. Baba ekta toh bishi bi serious. Ketiaba gussa uthi jai. Hoile bi baba ekta toh bishi bi maaf dia la baba ase. When I cry, oh Father, you are always there to wipe my tears away. Oh Father, your love is priceless. Moi ketia kande, Baba, you are, apni hodai bi moi logote ase, moi la suku pani muchai dibole. Oh Baba, apni la morom toh puisa para bi kinibole napara la ekta ase. Oh Father, I hope you know I am grateful and my heart is truly glad. Oh Baba, apni jani ase moi kiman bi khushi ase aro moi la mon toh kiman bi ashish ase. That today and every single day I have you as my father. Aji bi aro hodai din karne apni moi la baba ase. You will always be my first true love and always be my friend. Apni hi moi la hodai la hosa la morom ase aro apni hi moi la friend ase. Happy Father's Day, my dear Baba. I love you till the end. Happy Father's Day, moi la morom Baba. Moi apni ke etu dunia khotom nohoa tak morom kuribo. Amen. First thing khan ke khana kuri karne ami time ase de. Atma laga bhat, atma laga pani loi kena ami la ase etu karne. Kun bi nohomai kena ami khan bishi prarthana kuri kena ami khan huibo kena janai di ase. Ami khan Hallelujah. Praise the Lord. Bible te koi dise de, "Let everything that is breath praise to the Lord," koise de. Jun manu saas lobole pare, Ishwar ke dhanyabad dibi koise de. Psalm 156 te koise de. Etu karne hodai moi la life to Ishwar ke praise dia la ai thakibo lage de. Hodai Krishna la life to khushi thakibo lage de. Moi hodai kete kete jale bi koi de. In the presence of God, there's fullness of joy, koise de. Jisu Krista la presence te khushi bhorta ase de. Aji din hoile bi bishi Ishwar la anointing bishi feel kuri ase de moi. Etu jaga te aro moi toh bishi revive ase de, aro anointing bishi increase ase de. Duita sermon de ase, Ishwar toh bishi aro anointing bishi toh aji yate din aro bishi presence feel kuri ase de. Etu karne aji la message toh bishi bhag baba karne ase de. Bishi mon khuli na hunibi de, baba khan. Iman Job la karne bishi bhal ekta man saise de. Job la character ki ki thakise, olop sai jabo de. Tai bishi sapha manu, aro ekta Ishwar ke bishi fear kura la, aro biya mala khan ki ki ahile bi tai etu khan sob jiti la ja la manu ekta thakise de. Job la life toh. Moikhan first te starting te enia sai jabo de. Aro tai la, etu tai la time te toh 7000 sheep toh mamuli nohoi de. Bishi dhon ase de. Puila ajikali la dunia toh manu poisa thaka pra, manu poisa thaki jale, tai dhon manu ase koile. Hoile bi tai la time te toh camel khan, ena la, ki ki janwar khan thakishe, sobse blessing toh tai, aro sobse dhon toh tai ke koile, tai la time te. Ajikali la time te manu poisa, ami kotha koile. Hoile bi tai la time te toh, tai toh sobse dhon ase koishe, moikhan Bible te pai jabo de, Job 1:3 te yate saishe koile. He owned 7000 sheep, 3000 camels, 500 yoke of oxen, and 500 donkeys. Sabi kiman bi tai toh dhon thakishe Job toh. Hoile bi, yate moikhan Job la ekta duita moikhan sabo de. Tai la, as a father, moi sub point one ekta koi di ase. As a father, he was a man of character. Job toh ekta character bhal thaka manu ase de. Ishwar ke bishi age te bohi na ase sama. Bishi bohi, Ishwar ke ekta bishi humble kura manu, character bhal manu ekta thakishe de Job toh. Yate tai toh ekta position holder ase, hoile bi tai kiman dhon hoile bi Ishwar ke bishi humble kura la ekta thakishe de. Aro tai toh Ishwar la samne te bishi perfect manu ekta ase de Job toh. Yate aro hodai tai toh Ishwar ke fear kuri thake de. Ishwar ke hodai bhoi lagi na thaka manu ekta ase de Job toh. Aro moikhan second te, moi first toh khata kuri de, second te koi dibo de, second te moikhan. Tai toh Job, as a father, he was a man of commitment ase de. Commitment toh moikhan sob para jane de. Ishwar ke moikhan la life kina commit kuri, etu nishina Job la life toh bishi Ishwar ke committed ekta thakishe de. Tai la life toh Job was committed to the spiritual well-being of his household. Tai ekta committed ekta thaka nishina atma te bi tai la family te bishi bhal baba ekta ase de tai toh. Aji baba la kotha koi ase de, Job bi baba ekta ase de. Etu nishina, tai Ishwar ke bishi ekta, Ishwar ke humble kura manu, Ishwar ke bishi honor kura manu, aro Ishwar ke bishi fear kurina Ishwar la samne te aha manu ekta ase de, Job toh. Moikhan atma te protect kurina thaka manu ekta ase de, Job la life saishe koile. In the first chapter of Job, he is found interceding for his children. Kiman bi ba, aji yate baba khan ahina thaka, nijor la bacha khan ke kiman pratna kure, moi question hudi ase de. Every sermon moi la question thake de. Nijor bare bhabna kuri sabi de. Job toh tai la bacha khan bishi pratna kura la baba ekta ase de.